Bonjour tout le monde, je partage معاكم Le Maestro اللي يجي في العقيد لطفي en face ال Méridien على الطريق، اللي يخدموا tout ce qui est fourré au fromage. C'est mon endroit préféré pour manger les fromages. Alors انا déjà je les adore. نبدو ب les salades تاعهم. هاد la salade فتوش يسموها، معمره les légumes، اللي يبغي les légumes. وهاد la salade César تاعهم معمره poulet و la sauce تاعها بزاف بنينه. واكدوا لي على شوربة العدس تاعهم، ثقيلة، trop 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 bonne. و pour الشوربة البيضاء ما نحكي لكمش، خليكم حتى تذوقوها، عالميه، succulente et hyper hyper délicieuse، واحد ال goût ثقيلة وبنينه، زعما غير سيوها. نروحوا لهاد le plat اللي يسموه Le Maestro. هذا c'est du poulet fourré من الداخل ب les fromages. يخدموا ب 3 fromages: gruyère، gouda et mozzarella. كاع les plats تاعهم يجوا avec frites et 3 sauces، كيما راكم تشوفوا la sauce blanche من الفوق et des champignons، بزاف بنين. وانا ça me dérange pas qu'il soit من الداخل معمر ب les fromages parce que j'adore les fromages. وهاد les suprêmes يجوا 4 pièces، frites et 3 sauces كيما قلت لكم، يجوا تاني fourrés من الداخل. عندهم également les nuggets تاني بزاف شابين، surtout la sauce ال verte، انا بزاف عجبتني كي كليتها. وعندهم تاني حاجة جديدة اللي هي les tenders، les zingers et les filets de poulet panés، وبزاف شابين، طايبين très bien، ويجوا poulet pané اللي يبغيه. Il est très bien fait, il est très bon, très bien présenté, و je vous le recommande هاد l'endroit, il est impeccable, la perfection. Je vous le recommande l'équipe et merci, à la prochaine.